Nihin ni Pathian bia chim dingah timhtuahnak ka ngeihmi cu Rom a ngan 12 relnak pakhat le pahnih kha a vun si lai. Rom a ngan 12 relnak pakhat le pahnih te kha a vun si lai i hika hmun ah keimah nih ka vun rel lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Relnak pahnihnak, hi vawlei kalning ah hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dihumnak in in thleng hna seh. Cutikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si. A bia kan relmi reltu ka ca siseh, ngaitu kan dihlak ca siseh, Bawipa nih a thal in thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Amen. Nihin ni a tlangtal ah ka duhmi cu Mirang in cun a living sacrifice ti a si. Lai in cun a nungmi, a nung in pekchanhmi raithawinak ti a si lai. Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak in pe hna u sih timi kha a tlang ka vun tal duhmi a vun si. Kan vun theih bantukin cucaah ka u le ka nau hna tiah Apostle Paul nih Rom Khrihfabu hna kha ca a rak kuatmi a rak si. Ka u le ka nau hna tiah a rak kuat tikah hihi taksan hrinmi u le nau hna chuak khat kha si loin atu bantuk tein Khrih ah pum khat kan rak sinak u le nau kan rak sinak kha a vun langhtermi a si. A vun perimi cu Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruang ah ti. Pathian zaangfahnak cu a ngan tuk hringhran i kan theih cia bantukin a luan ciami kum tampi ah khan a pakhatnak a simi Adam sual ruangah khan vawleicung mi vialte cu kan rak sual dih i cucu Roma ngan panga relnak 12 ahcun mi pakhat ruangah mi vialte kan rak sual dih ti a si. Roma ngan paruk 23 ah vun chim ṭhanmi cu the wages of sin is death. Sual man cu thihnak a si ti. Cu Adam sual ruangah minung vialte a thi dingmi kan rak sinak kha Pathian nih a zaangfahnak a rak kan hrawm i Rom a ngan pali relnak 25 ahcun kan sualnak ruangah thihnak phaktel a si i cu kan zumhnak thawng in thiamcotel kan si e ti. Relnak 16 ahcun kan phu kan tawk lo a simi laksawng na sual lo ti biakhiahnak a si e ti. Cutluk in a sual komi kha Pathian nih a zaangfahnak a kan hrawmh i sual lo ah a rak kan center i rocotu dirhmun tiangin a rak kan sertu kha kanmah tuahsernak in Pathian zaangfahnak a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu thlarau lei in a zaangfahnak a kan hrawmhmi thluachuahnak kha a rak si. Taksa lei in kan vun chim ṭhan ve a si ahcun kanmah nih kan tuah khawh lomi ngandamnak kan tuah khawh lomi chungah khan nihin ni tiang a zaangfahnak a kan hrawmh i ngandamnak a kan pek i atu bantuk tein Pathian biakinn thiang ah amah thangṭhat khawhnak thlarau lei in a thluachuah lawng a kan hrawmh si lo taksa lei zong in a zaangfahnak a kan hrawmhnak kha hika hmun ah Paul nih Rom Khrihfabu hna sin a langhter bantukin Pathian zaangfahnak a nganmi ruangah tiah timi kha nihin ni zumtu hna kan ca zongah a si ve timi kha vun chim ka van duh. Cucaah cun a zaangfahnak a hrawmhmi hna nih zeitindah Bawipa sinah thazaang kan van chuah lai kan ti si ahcun a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah aw law ti. A nung in rai pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah law ti. Raithawinak hi kan theih cio bantukin a biapi tukmi a si. Bikam hlun chan ah raithawinak hi an rak hman pengmi a si. Cucu zeitindah an rak hman kan ti si ahcun Pathian hmai ah sualnak an ngei i thil ṭhalo an tuah tikah raithawinak an ngei. Sathi an lonh hna, meheh an thah hna, cawtum an thah hna, saṭil alva an thah hna i cuticun an sualnak thianh ding ah khan raithawinak an rak ngei hna. I Genesis a ngan pali relnak pali zongah raithawinak kan vun hmuh i Abel le Kain raithawinak kha kan rak hmuh i Abel cu saṭil a ngeimi a si caah a ngeimi saṭil in rai a thawi. Kain ve cu lothlo a si caah a lothlawhnak ah khan rai a thawi ve. An raithawinak Pathian sinah raithawinak an ngei. I Israel mi hna nih Pathian sinah raithawinak an rak ngeih tikah hin Leviticus a ngan 16 relnak 34 ka vun rel ta lai. Cun mah hihi nanmah caah zungzal phung a si lai. Israel mi hna caah an sualnak vialte ruangah kum khat ah voi khat remnak sel a si lai ee ti. Israel mi hna cu Pathian bia nawlbia an bual tikah raithawinak an ngei hna i cu an raithawinak cu kum khat ah voi khat lawnglawng hi Jerusalem temple synagogue ah khan an rak tuah. I hi bantukin kum khat ah voi khat raithawinak hi nihin ni zumtu kan nun ah hin tuah si ve sehlaw cu rai kum khat ah voi khat a si caah kum khat kan phak hlan ah a thimi minung tampi zong kan um lai. Raithawi man loin thiamcer thiam coter man loin a thimi minung tampi kan rak um lai. Sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak kha a ngan tiah kan chim cang bantukin Fapa Jesuh Khrih cu pek an si. Kannih cu voikhat ah zalak in Pathian nih raithawinak a kan tuahpiak. Cucu Hebrew a ngan pakua relnak 33 chungah kan vun hmuhmi a si. I raithawinak ah kan vun pe ṭhan a si ahcun rai an thawi tikah sathi an lonh i man pek in rai an thawi. Caw zong man pek a hau, meheh zong man pek a hau i Laimi kan dirhmun a si ahcun raithawinak a ngei lomi dirhmun tiangin a dirmi kan si hnga. Saṭil kan ngeih lo a si ahcun cu lawng hmanh si loin a tlam a tlingmi in rai an thawi i kutke a tlamtlingmi in rai an thawi i zeihmanh soi awk um lomi in rai an thawi i cuticun ngaihchia chawva tampi nih in rai an rak thawi. Nihin kan nunnak ah kan vun zoh ṭhan a si ahcun chawva tampi dih lo tein Pathian nih a zaangfahnak a kan hrawmhmi kha Fapa Jesuh Khrih nih Calvary tlang ah khan voikhat ah za lakin rai a kan thawipiak. Cucu kan caah sunglawi taktakmi raithawinak a si timi zong kha von chim ka van duh. I nihin ni zumtu hna nih tah zeitin in dah rai kan thawi lai kan ti a si ahcun Bawipa thangṭhatnak ah hin rai thawi ve hna usih. Hallelujah. Kanmah nih kan tuah khawhmi si loin, sorry, kan kanmah nih kan tuah khawhmi in si loin Pathian nih a kan zaangfahnak chungin rai thawi hna usih law ngaihchia chawva tampi dih loin kanmah le kan si khawh tawk kan santlaihnak in rai vun thawi hna usih timi kha vun chim ka van duh. I vanmi hna nih rai an thawinak kha hika hmun ah ka vun chim ta lai. Biathlam a ngan pasarih relnak pakua in 12 chungah kan vun hmuhmi cu vanmi mibu tampi hna nih khan rel cawk lo hmun kip in a rami holh phun kip a hmangmi hna nih khan hmunkhat te ah an khup an i bil i cuticun Pa Pathian sinah khan raithawinak an rak ngei. I rai an thawi tikah Amen Bawipa cu sunparnak Amen tiah Bawipa cu sunparnak an pek. Thangṭhatnak le sunparnak le fimnak le ṭhawnnak le upatnak le thilti khawhnak thilti khawhnak cu zungzal in zungzal tiang kan Pathian ta a si an ti. An si khawh vialte ah khan Pa Pathian kha sunparnak an rak pek. Cu ve bantukin nihin ni kan nun ah hin kan chairman pa caan ah kan hruaitu pa zong nih a timi cu kanmah le kan si khawh tawk te hin minung lei ah cawisannak ah si loin Pa Pathian lawng hi cawisang ko hna u sih tiah a ti. Pa Pathian lawnglawng hi sunparnak pek ko hna u sih timi kha a vun langhtermi a si. I hika hmun ah Pathian sinah raithawinak kan pekmi kan in zoh ṭhan tikah Pa Pathian sinah kan pekmi hi kanmah nih tah kan lung kan i hmuih ve hnga maw? Rai cu kan thawi cio. Pa Pathian sinah thangṭhatnak cu kan ngei cio. Hika hmun ah praise and worship nih biatak tein thlacamnak an ngeih dih hnu ah biatak tein thangṭhatnak lei an kan hruai i zeitindah Pathian he kan i pehtlaih khawh hnga tiah lam an vun kan sial piak i kannih nih hi lio caan ah hin zeitindah Pa Pathian sin rai kan thawi timi cu kanmah te nih kan theih ko lai. Caan zeimawzat ahcun thangṭhat man hi kan huam lo cu. Ah, thangṭhat cu mino ta lawng si kan ti cu. Kannih cu kan upa cang kan ti cu. Excuse kan lak cu. Bawipa hmai ah a taktak ngaingai ti ahcun excuse mi hi um lo. Kanmah tu nih hin a a ka ngaihthiam ko lai timi khi kan rak i ruah cu. Hihi a hmaan lomi a si. Rai an thawi tikah a nung in rai an thawi hna lo i sa kha an tha i an can dih hnuah tlangbawi hna nih khan biakṭheng cungah peknak an ngeih cu mu. An thinlung a fawinak in kan chim si ahcun a nung in raithawinak timi cu kanmah minung sinak khai rin loin inn i kan rak i kenmi kan ruahnak kha rin loin biakinn thiang cu kan vun phanh tikah cun Bawipa sinah kan nunnak hi kan i ap lai. Nihin hi zeitindah Bawipa ka thangṭhat khawh hnga? Zeitluk in dah Bawipa sunparnak ka pek khawh hnga tiah kanmah kan nun hi a biapi taktak. A cheukhat cu kut beng hmanh kan zuam lo cu. Thangṭhat zong kan zuam lo. Hla an sak lio caan ah kannih cu kan um ko. A cheu cu a ṭhumi zong kan um rih lai. A nung in raithawinak bantukin i pe tuah tiah kan ti tikah kanmah sinak kha i rinh lo tein aw Bawipa zeitindah nangmah kan thangṭhat khawh hnga tiah kan nunnak hi kan minung sinak kha chia ta in amah kan thangṭhat ding si. Hallelujah! Cucu nihin ah kan tuah khawh lo hmanh ah Pa Pathian nih a ra laimi caan ah khan duhsah duhsah tein lam kan hruai hram ko seh. Nihin ni caan ah a hleice in praise and worship a kan hruaitu hna zong a fawi lo cu. Kei zong hi praise and worship lei ah caan tampi ka rak pe ve. India Bible sian kan kainak ah hin praise and worship ah kaa tel. Hakha e Pathian rian ka ṭuannak zongah worship service in English timi khin WSC khin praise and worship lei ah ka rak tlai. Cun Malaysia ka rak phan i Malaysia zongah caan zeimawzat mino sinah ka um. Thangṭhatnak lei kan vei tikah zeitindah Pathian he kan i pehtlaih khawh lai tiah kan nun kan i ap, thla kan cam, thangṭhatnak lei ah kan kal tikah mibu cheukhat nih a kan duhpiak ve lo. Upa cheukhat nih a kan duhpiak ve lo. Ka chim duhmi cu zei dah si tiah hika hmun ah kan nau le kan fale nih biatak tein caan pek taktak in nun i pek taktak in an kan ṭhithruaimi hi a sunglawi cu. Kannih thlacam lo pin, sorry, thlacam lo pin pum peknak ngei loin biakinn ah kan rak ra i kannih nih minung lei lawng kha kan ruah cang cu mu. Zeitindah kan naule nih caan an rak pek i Pathian lei ah kal an rak hlan timi kha kan ruat kho ti lo. Ka chim duhmi taktak cu zeidah si tiah hihi Pathian he kan i pehtlaihnak hi kanmah problem si cu. Thlarau lei in kal kan hlan khawh lo caah khan kan rak accept kho lomi, kan rak cohlan khawh lomi kha a taktak ngaingai a si cu. Biatak tein, aw Bawipa kan nunnak hi ka hmang ve ko, kan nunnak hi nangmah sunparnak pek kan duh ve ko tiah kan ti ko a si ahcun thangṭhat loin kan um kho lai lo. Lunglawm tein thangṭhatnak kan ngei kho lai i cu thangṭhatnak nih a lawmter a langhtermi cu zeidah si tiah lunglawmhnak a langhter cu. Biakinn kan rak rat tikah pumpek bu tein thangṭhatnak kan pek a si ahcun biakinn kal hi kan i ngei cu. Biakinn kan kal ah biakinn biakinn ah thangṭhatnak kan ngeimi hi kan i lawm. Sihmanhsehlaw thangṭhatnak kan ngei lo a si ahcun hla an kan hruaimi zong kan soi. A sak zong kan sa duh lo. Pulpit tlang i a kaimi aho an si zongah correction kan tuah dih. Nihin cu a thil thuam ṭha lo. Nihin cu a biachim ṭha lo. Tiah zei kan ti lai? Problem kan kawl cu. Sihmanhsehlaw positive tein Pathian sinah lunglawm thanuam tein amah thangṭhatnak kan ngei ko cun soi ding an um lo. Bawipa nih thluachuahnak pe chinchin ko hna seh. Cucaah cun a biapi taktak mi si. Nihin kan nunnak ah a nung in raithawinak bantukin i pe tuah timi cu kanmah kan minung sinak kha rin loin kan thinlung, kan ruahnak vialte kha Pa Pathian sinah ap kha si timi te kha van chim ka van duh. Psalm 115 relnak 17 18 kan vun zoh a si ahcun Bawipa a thangṭhattu cu mithi an si lo ee ti. Hol loin dai tein umnak hmun ah a vung kalmi hna a vung kalmi nih an thangṭhat kho lo ee ti. Sihmanhsehlaw kannih a nungmi nih amah cu kan lawmh lai in atu in zungzal tiang kan lawmh lai ee ti. Cun 104 relnak 34 ah vun chim ṭhanmi cu Bawipa nih lawmhnak a ka pek zat in ka thangṭhatnak nih amah hi lawmhter ve seh ti. Bawipa nih lawmhnak a ka pek zat in ka thangṭhatnak nih hin amah hi lawmhter ve seh ti cu. Kan atu nai ka chim cang bantukin Bawipa sinah rai kan thawimi hi kanmah le kanmah tal hi kan lung kan i hmui hnga maw? Nihin thangṭhatnak kan ngeihmi hi ah Bawipa nih a ka cohlang tak hnga maw tiah kan i seihchiah maw? Salm nih cun Bawipa nih lunglawmhnak a ka pek zat in ka thangṭhatnak nih amah hi a lunglawmhter ve seh ti cu. A fawinak in kan chim a si ahcun diriam tein Bawipa cu lunglawm tein ka thangṭhat lai ti khi dawkaw a chim duhmi si cu. Kan vun kal ṭhan lai. Verse relnak pahnih ah khan vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u law ti. Vawlei kal ning cu zeidah si hnga kan ti si ahcun Pathian he pehtlaihnak i a kan dawn khantu ti a fawinak in Pathian he kan i pehtlaihnak ah lamdang a kan pialtertu khi vawlei kal ning cu a si ko. Vawlei thil va tlaihchan tuk le vawlei caah caan pekmi khi a si. Cucaah cun vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah u kan ti. A zaangfahnak a hrawmmi hna nih mu. Cucaah cun nifa kan nunnak ah hin zei in dah caan kan hman deuh? Vawlei lei in maw caan kan hman deuh? Asiloah Pathian lei in dah caan kan hman deuh timi kha vun ruat hna usih. I Sodom le Gomorrah kha kan vun zoh a si ahcun annih cu vawlei lei ah caan a pe tukmi an si. Vawlei sualnak aa hrawm bakmi an si. Nu le nu, pa le pa, homosexual tiangin a kalpimi an si tikah Bawipa nih a hrawh hna i cu lawng hmanh si loin Lot zong kha zaam law tiah ti an zaam ko natein a nupi nih Sodom le Gomorrah kha zeidah a lawh hnga tiah a zoh ṭhan tikah cun cite tungah aa cannak kha kan vun hmuh. Cucaah cun vawlei tlaihchan tuk le vawlei in kal ve lengmang mi kha Bawipa nih a kan duhpiak ti lo i kannih cu thlarau minung kan si caah khan thlarau lei tu ah khan kal ko hna usih. Vawlei lei ah kan kal deuhdeuh a si le vawlei lei ah kan tuak deuhdeuh a si ahcun buainak lawng te a si ko lai. Cucu chim hau lo khi si. Hika hmun ah kanmah nupa minung pahnih te lawng kan si. Mah hmanh nih vawlei lei ah kan chim lengmang a si ahcun vawlei lei hin minung pahnih hmanh hi kan duhmi a tam tuk, kan duhmi a kau tuk, a lian tuk. Sihmanhsehlaw kan nu nih a ka timi cu vawlei in saupi kan nung lai lo ee a ka ti. Cucaah cun caan tawite kan ngaihchun te Pathian nih caan a kan pek chun te hi Bawipa ca hin caan hmang ko usih tiah kan nu nih hin caan tampi thazaang a ka pek tawn. I kan nu cung zongah ka lawm. Ka chim duhmi cu zeidah a si tiah vawlei hi ruah lengmang tikah cun a rummi nih rum chin an duh. A ngeimi nih ngeih chin an duh. Min a thangmi nih than chin khi an duh ko. Vawlei sinak hi tuah vun ruat ve lengmang ahcun a dong kho lo. I hnangamnak um lo a fawinak in cun sihmanhsehlaw Pathian a zummi hna nih cun an sifah zongah an i nuam. Lailei boruak ka vun zoh ṭhan tawn tikah Lailei i kan nu le kan pa cheukhat cu zelpani zongah an rak i hruk ciami an dress te an hnipuan an angki thlakhat chung hmanh ah thlen lo an um. Sihmanhsehlaw biakinn an phanh ahcun an i lawm. Lunglawm tein Pathian an thangṭhat. Zei ruangah vawlei ah an tuak tuk ti lo. Annih cu Pathian biakinn kal kha an duh tukmi si. Biakinn ah an kal i thangṭhatnak an ngei. Kannih cu vawlei lei kan ruah tuk a si ahcun nihin ni ah angki dang kan i hruk, hmaizal ah pakhat kan i thlen, zelnawl ah kan i thlen ṭhan, hnangamnak kan pe maw ti cun a kan pe lo. Cucu aho paoh nih kan theihmi a si. Cucaah cun vawlei kal ning ah hin kal ve lengmang ti hlah u law a kan ti. I kan vun pe ṭhan a si ahcun Pathian nih nan lungthin kha a dihumnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si ee ti. Pathian duhmi. Pathian nih nan thinlung kha a dihumnak in in thleng hna selaw a kan ti. Efesa ngan panga kan vun zoh ṭhanmi cu aa hngilhmi i hlau tuah u a kan ti. Nihin ni ah vawlei lei ah a kal tukmi silosile thlarau lei ah a thi cangmi Pathian he hawikomhnak a ngei tuk lomi fale hna Bible ca nih a kan ti bantukin aa hngilhmi i hlau cang u law ti. Nan thinlung kha Pathian nih a diumnak in in thleng hna seh ti. Efesa ngan panga relnak 16 kan zoh ṭhan a si ahcun a ṭhami thil kha an hmuhter hna lai ti. Hika kan vun rel si ahcun zu ri hlah u law ti. Zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko, thlarau tu khan khat deuh u a kan ti. Hihi Pathian lei kal kan hlannak ah thil ṭha a kan hmuhtertu, thil ṭha lei ah a kan kalpitu a si. Relnak 19 kan vun zoh ṭhan a si ahcun hla dawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le aw dawh in nan lung taktak in thangṭhat u law a kan ti. Nan lung taktak in thangṭhat u law a kan ti. Hla dawh le bia dawh in pakhat le pakhat i chawn u law a kan ti. Khrihfabu pakhat ah Khrih zumtu u le nau hmun khat in a um a ṭhumi kan si. Hi vialte hna nih hin Bawipa Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak hin lunglawm thanuam tin i pehtlai hna u silaw Pathian lei ah kan i hawikomhnak hi amah thangṭhat le amah sinah thazaang chuah hi si ko seh. Hallelujah. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Bawipa nih a kan duhpiak rihmi cu zei a si tiah amah caah caan pek hi a si. Amah caah caan pek. David siangpahrang nih cun Salm 84 relnak pakhat pahra na biakinn chungah nikhat um hi hmun dang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh ti. Cucaah cun a biapi taktakmi cu Pathian biakinn chungah um hi a ṭha tuk. Ni caan ah Pathian nih nikhat nin niruk ni tiang rianṭuan kawlhawl khawhnak kan pek i zarhpini hi cu dinh ni bak ti a si. Biakam hlun kan vun zoh ṭhan a si ahcun ni sarih ni kan i din lo ahhin cun tha siseh ti tiang rak si cu mu. Zeitluk in dah nawlbia a rak ngan i cu bantuk cu rak si seh law zarhpini a phan lomi hi kan nihin ni ah nawlbia bantukin na kaw thah dih kan si hnga cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan tuk i damnak kan ngeihmi le ni sunglawi kan ngeihmi hi cu biakinn ah rak phan ko hna usih. Biakinn ah kan phan deuhdeuh a si ahcun biakinn kal hi kan tlaihchan lai. Biakinn kan kal deuhdeuh ve lo a si ahcun biakinn kal hi kan ṭih lai. Biakinn kalnak chan ngasio kan duh deuh lai. Hawi le he hawikom kan duh deuh lai. A donghnak ahcun a phung men lawngin Khrihfa kan si lai. Hi hmailei kan nunnak ah ṭih a nung taktakmi a si. A donghnak a kan phakpi hnga dingmi cu thihnak a si. Cucaah Hebrew a ngan 13 relnak 15 ahcun cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu thangṭhatnak cu Pathian min kan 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 phuan kha a si. Cucu Jesuh Khrih thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi kan raithawinak cu a si ee ti. Pathian biakinn ah kan kal lengmangmi hi Pathian bia kan chim kan phuan lengmangmi Pathian sinah thla kan cammi Pathian sinah thangṭhatnak kan ngeihmi hi Pathian sinah kan pekmi raithawinak si. Hallelujah. Cucaah cun dongcat lo tein Bawipa nih a kan duhpiakmi cu Pathian zaangfahnak a ngan tuk. Cucaah cun a ngan tuk ruangah khan a nung in raithawinak bantukin i pe law cucu Bawipa nih a duhmi si tiah nihin ah kan phuan kan rel khawh tawk siseh law chimtu ka ca siseh ngaitu kan dihlak caah a ṭha bikin Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Amen.